duorre net lang, it beslút naam waar, net ien protestearre of sei, lit him it nochris besykje. Fan ôf dat stuit wie it helder, noait soe hy de man wurde fan it grutte applaus, de krantekop, de foto yn de fitrine fan de kantine, de man foar wa't op feesten alle hollen omdraaie, alle petearen stilfalle, foar wa't de fijân nachtenlang freze dat hy se yn harren himd sette sil. Wa't, foar wa't heiten en mem skelle en ragge oan de sydkant fan it fjild, der wie foar him neat net weilein, dêrfoar wie er net yn 'e widze lein, dat soe him syn libben lang net oerkomme. Hy hie er de bou net foar. It ûntbruts him oan talint, hy skeat der by de earste pear trainingen oan te faak neist, de bal rekke de koer net iens en sels hy seach net nei de bal at dy út syn hannen wei mei in lange omhaalde reis oangie, rjochting gjin punt, it siet der net yn. En it waard ek net besocht it deryn út te krijen en dêr moast er it mei dwaan. Hy waard in man dy't nei de peal sprinte, syn tsjinstanner ôf besocht te skodzjen en altyd de ien en lêste wie dy't de bal beet hân hie foardat it punt troch in oar makke waard. Hy waard de man dy't se fergette soenen, de slungel dy't er net ynkrije koe en dy't it skot op poaten sette soe. In flakke, doelleaze man, in man foar ûnder de koer.